Tunia hin Sunday Special a dingin Lot jinu chilhang sodenna thu a kihilna neokhat nanei kit diu ahi. Ahileh kum aja aja sung lampi hi, hiche Lot jinu chilhang song akisodenna alim ahi tia kisei hi mihem ten ahin mu jingun. Hinlah hiche hi alhangpia mihon thusim maimai le thunun louna jeh a thilsoh masang lai lekhabua thusim maimai dinga kijih danin ana gel jong atamin ahi. Chuti ahi jeh chun hiche thu hi atah hiding ham ahilouleh thusim maimai hiding ham ti hi mi tamtah aboi tan ahi. Ahileh Twipi Thi, Dead Sea kiti kom langa khun chisonga kisem mihem lim banga hung ding sangdoh khat hi researcher hon ana mudoh uvin, Bible a kisei dungjuiyin hiche songkhom milim tobang chu achangseh in adingin ahi. Archaeologist team hon hiche athil mudoh u chu phatechan kholna ahin nei pan tauvin ahileh, athuchen ahin mudoh u hin dohna jat chom chom ahin semdoh be kit in ahi. Hiche milim tobang melpu songkhom kimudoh hi Sodom le Gomorrah kisuhsetna hetjingna ding khat ahidem ahilouleh, hiche songkhom hi Lot jinu chilhang kisuhden chu ahi jeng kha dem ti ho dohna jat chom chom aumin, hiche thu a thudih, hiche chilhang song le songkhom sunga kiselguh hi hetdohna dingin abanbanin ana vekhom ute. Lot jinu chilhang asona thusim hi Genesis bung 19 na a chu kimu ding ahin, Pathen in Sodom khopi mei le kat a asuhmang dinga chu khopi a kona ajamdoh diu tilou chu asochatna diu lampi umlou ahi. Hijeh chun Pathen vantil ho chun Lot le a inkote ho chu aseipeh un, khopi a kona ajamdoh uva, hung kinunghei lou beh a ache jing diuvin athupeh un ahi. Ahinlah hichea chun Lot jinu hi ana sohchadoh jou tapon, Pathen vantil ho thupeh nitlou a akinunghei tah jeh in apetpet in amun a chun chilhang asohden tan ahi. Hiche thilsoh chungchang thu hi kichen diuva hettheina diuvin achesa chuphat laiya Sodom khopia thil ana soh ho chu itobang hi am ti ho ihetthem masat u apoimo in ahi. Hiche thusim ana sona mun agam mongmong jong hi kidang tah ahin, hiche mun hi Dead Sea region ahilouleh masanga chu Chitwipi tia jong ana kihe ahi. Hiche athil mudoh nau mun hi kihuilha a agache lena jiu twipi pang nom tahtah ho tobang ahipon, mun gothet lai alei ho jong kehsesu a, Twipi Thi a kona thil nen ho hung kikholdohna mun le chilhang ho songpi khom banga akitundohna mun lah ho hi ahi. Hiche mun hi tuhin Mount Sodom tin akihen, angaina um mol dang ho toh akibang pon ahi. Amol hi feet 700 in agasangdoh in, abona hi chilhang song jenga kisema, mile 5 lampi hi sao jou kit a, Twipi Thi a kona lhumlam kai jep a hi ga um ahi. Ahileh hiche Mount Sodom mun a hin chisonga kisemdoh mihem lim tobang khat hi sot a kona aum chu mihon ana mudoh tauvin, amun a cheng miho chun Lot jinu chu ahi tin ala un apom un ahi. Tourist tampi jong hiche ve dinga hin aniseh in agache jingun, lim le video tampi jong ahin kilahdoh jingun. Hiche hi Pathen thu nunlou jeh a chilhang ana soh Lot jinu lim chu hi mongmong ding hinam ti hi koimachan vang a proof na ape thei naipon ahi. Scientist hon vang hiche hi angaina a leiset umdan kikhelna, soil erosion ho a kona kisemdoh ahi atiuvin, ahinlah Bible tahsan miho a ding le biblical archaeologist ho a dingin scientist ho thulhahna chu dei aum jep kit pon ahi. Lot jinu chilhang akisoh pet tah thu ho ihetchet theina diu hin achesa ahung kipatna jong ihet u apoimo kit in ahi. Sodom le Gomorrah kisuhset masang peh a chun Lot chu Abraham sopipa chapa ahi tin ana kihen. Amaho thusim hi Mesopotamia gam a kona hung kipan ahin. Chua chu Pathen in Abraham hi a in a lou, asopi, anu apa dalha a, gamtep gam, gamthah ama le asun achilhah te ho kipehna ding gam chu jon dinga hi ana koudoh ahi. Hiche akholjinna a chun Lot hin anung ana juiyin, apalenpa a dinga akitahna chu ana musah in ahi. Hitichun phat ahung cheche in ahileh, Abraham le Lot chu anini honin ahung haosa lheh jeng hon tan, gancha tampipi le soh tampipi anei hon tan ahi. Hijeh chun agancha vah ho, asohte hon ho kikah a chun kinah kibouna ahung soh jing tan. Hiche thu ho suhthipna dinga chun Abraham hin amani kikah in chamtah in thutanna ana semin, mun chom chom a akikhen hon jeng dingin ana seiyin ahi. Hitichun Abraham in Lot chu adeina lailai akilhenna thei dingin phat ape masan, ahileh Lot chun hiche Jordan phaicham hoitah chu akilhenin, agamsung chu anomin ahing detdet in, gancha vahna ding hampa hamhing atamin, twi jong anengin, Pathen te honsung abange akitin ahi. Hitichun Lot chun Sodom khopi koma chu chen ding akilhen tan. Chule Sodom khopi chu haosatna in alo dimset a jong ana kithang ahin. Ahinla Bible in kichehtah in aseiyin, Sodom mite ho chu phalou tah le gilou tah ahiuva, Pathen douna a nasatah a chon ngen ahiuve atin ahi. Agamsung u chu vethoi henlang nom lheh jongle, asung lama vet dingin kidahdah aumin ahi. Lot chun apolamkai ahoina bou avet a, ana kilhen ahin, hiche athulhahna hin khonung le ama dinga thilse nasatah ahin lhut ding lam hi ana hepon ahi. Abul a chun Lot chu Sodom khopi kom lah a chun ponbuh akisonin achengin, phat ahung che dungjuiyin akhopi sunga chun ana kichonlut in ana chenglut tan ahi. Akhopi pama kona akhopi sunga akichonlutna chun kikhelna lentah ahin lhut in, Lot chu Sodom mite kiloikhomna lah in ajao tan ahi. Hitichun akhopi kotpi a community lamkai ho adinga mun kipehdohna mun a chun chan ahin nei tan, hiche a kona hin Sodom mite lah ahin, miho tahsan achangin, mite vetton thei tah khat vang ahi ti chu mu thei ahi. Ahileh ajinu jong chu hiche Sodom mite kimanchahna lah a chun ahung lhalut tan. Lot jinu hi Bible in vang amin ana seipon, Lot jinu tin ana kisei jengin ahi. Akihet lou vanga Bible a akiminphah chet jeng lou vanga hi Sodom mite nopsahna hinkho ho jouse lah a jong chu ana lhakha tamai thei ahi. Hijongle hiche tobang setna lah a chu Lot hin a insung mite ho chu ahin sem toto ahin, Sodom khopi chu nehguh chahguh a dim hijongle, anop adao kibangin a in u ahung hitan, agam kimanchahna ho chu dei u henlang dei hih jongleu hiche ho lah a chu chutia hing diu tina ahitan. Hijeh chun chutobang mihem phamo tah ho lah a chen ding kiti chu hahsa mama jeng ding ahi. Ahileh hiche Sodom khopi toh akibahpi Gomorrah kiti jong chu Sodom khopi bangbangin chonsetna le kiletsahna, kihoithosahnan adimun, asetnauvin van ahin phatou tan ahileh, hiche dinmun a hin Pathen in achung uva gotna peh ding ahin ngaito tan ahi. Amaho jouse hi gihsal masatna dingin Pathen in athilgon chu Abraham ana hetsah masat in, thutah le ngailutna ochangin Pathen in Abraham koma Sodom le Gomorrah khopi asuhset ding dan chu ana seiyin ahi. Abraham chun asopipa chapa Lot chu Sodom khopia cheng ahi ti chu ahet jeh chun, Pathen komin akhopi chu asuhmang nalou dingin athumin, michonpha themkhat beh akimu jongle asuhmang teitei ding ham tin adongdong jeng tan ahi. Abul a chun akhopia chu michonpha 50 akimu a ahileh, asuhmang ding ham tin adongin, abanin 45 in ahin sunemin, abanin 40 chan hitichun ahung kem suhsuh in, mi 10 sehseh achonpha akimu a ahijongle, michonpha 10 ho hinkho ding gelna asuhmang lou dingin ana thumin ahileh, Pathen in jong athumna asanpeh tan ahi. Ahinlah Sodom le Gomorrah khopi teni a chun michonpha mi 10 sehseh jong akimudoh jou tapon ahi. Hiche a kona hin akhopi teni chonsetna hi nasa mongmong jenga ahitai ti muthei ahin, chujongle Pathen mi ngailutna asan dan jong mudoh thei hikit in ahi. Chujongle Abraham in a insung mi ahin, asopi Lot le aji achate ding agelkhoh dan jong muthei ahikit in, amani chu achom chomin kikhen hon henlang hita jongle, Abraham hin Lot hi angailu jingin, dam le bitna aum jing ding adei jinge ti muthei ahi. Abraham chu asopite ho huhdohna dinga atao jing laiyin Pathen in avantil mi ni hi Sodom khopi dinmun vetoh dingin asol masan ahi. Vantil teni chu khopi ahung lhun hon a chun, Lot chun akhopi kotpi a chun ana lemin, akicholna hon ding mun apen, a in a ajangi hon dingin jong atem teitei jengin ahi. Ajeh chu vantil teni chu Lot in a in a kicholdo dinga atep a chu nom hon lou, kholai dunga kamoh gi hon ding ahi bouve tia hi asei hon ahin. Ahinlah Lot chun chuti ding chu anom pon, a in lim noiya nomtah a akicholdo teitei hon ding chun ana tem teitei jengin ahi. Hiche athil phabolna hi apalenpa a kona ajildoh jong hi intin, masang laiya chu jin le leng dot dan hi nasatah a poimo khat jong hi ahi. Ahileh phat chomkhat jouvin Sodom khopite chun ahinau, aphatmonau chu ahin podoh tauvin. Hiche jan chun Sodom khopia kon mipi tamtah ahung kikhomun, Lot in chu ahin umkol tauvin ahi. Hitichun Lot koma chun a ina melhetlou alhunsah teni chu ahin puidoh a, numei bola kabol diu ahi tin aseiyun ahi. Hia chun Lot jong polamin agachedoh in, thil umdan ho chu asutoh gon ahinlah koimachan imacha athusei jong angaipeh pouvin ahi. Hitia akinelnel kah lah uva chun, ajin tenin boina ato ding vendohna teitei ding chun, Lot chun achate ni joh chu nalo lo lo un tin pehdoh ding ana nom leuvin ahi. Ahileh vantil teni chun Lot chu insungin ale kailut vangvei honin kot akhah hon tan, mipi ho chu amit achosah hona ahileh, miho chu kotphung holmo in akisudong gam tauvin ahi. Hiche thilsoh a kona hin akhopi hi semphat theilou khopa se ahitauve ti akicheh tan. Hiche phat chun vantil teni chun Lot chu aseipeh honin, ajinu le achate ni ahin, a insung mite jouse akipuiya, khopi chu adalhah loi jeng diuvin athupeh hon tan ahi. Ajeh chu akhopi hi jingkal tengle mei le kat a kisumang ding ahin, kinomsotna ding phat aum tapoi tin ano loi loi jeng tauvin ahi. Hia chun Lot in achanu teni, ji ding teni jong chu thil umdan aseipeh in, ajamdohna lah uva chu ajao hon dingin hatah in aseiyin ahinlah, amani chun ana nuisat bep honin, atot danin ana ngaito honin ahi. Ahileh jingkal kho hung vah lhapai ding ahi phatnin, vantil teni chun Lot chu jamdoh loi jeng dingin anono jeng hon tan ahileh, Lot chu alunggim val jeh in bol ding pen ahethei tapon ahi. Hiphat chun vantil teni chun Lot ahin, ajinu le achate ni chu akhut in akai honin, khopi pam lama chun agathahdoh tho hon tan ahi. Amaho chu aseipeh dimdim honin, phaicham lah mun khatcha a jong nakingah pa lou diu, hei jong nahung kinunghei lou hel diu, thinglhang lama khu akihinso theina diuva ajamdoh loi jeng diu tin thupeh anei honin ahi. Ahilchahna hon chu kichehtah le kinotah thil ahin, ahin nungvet uva ahileh amaho kisan athilo jeng diu tina ahi. Lot le a inkoten Sodom khopi adalhah u toh kilhonin athanei sun un thinglhang lama chun kihinsona dingin ajam un ahi. Anung uva chun achennau le ahung khosahnau khopi chu adalha un, akum akuma ahung chennau a in u le akho u chu vana kon mei le kal kitho ahung khilhan akavam hel jeng tan ahi. Pathen in Sodom le Gomorrah chu kidodoh kit lou hel dinga asuhmanga achung thu atan ahitan ahileh, Lot chu thinglhang lama ajamdoh but lou ding jeh chun, avela khopi neocha khat sunga chu ajamlut theina dingin athumin ahileh, Pathen vantil teni chun athum chu anoppeh honin, Lot le achate ni chu hitichun Zoar kiti khopia chun ajamlut tauvin ahi. Pathen in vana konin meikong chu goju bangin ahin juhlhahsah in, vanlaijol chu asan le avom akihalin meikhu akitung jengin, Sodom le Gomorrah khopi chunga thutanna chu akisemin, akhopi chu akisugam hel tan ahi. Ahileh hiche vana kona meikong goju banga ahung lenlhah jeng jung jeng pettah ahi, deium lou tah thil khat ana soh kit ahin, Lot jinu chu Pathen vantil ten hung kinunghei hih beh un tia thupeh anei jou nung hon jenga jong chu thumang louva ana kinunghei a, Sodom khopi kihalvam pet chu ana vet a ahi. Hiche aumchan a thilbol agah akihei jeh sehseh a, chilhang aso jeng hi mi abang chun alahdan themlou maithei ahin. Ahinlah Pathen a kon thupeh chu akicheh in, nahung kinunghei lou hel diu, phaicham lah a jong nakingah pa lou diu ti ahi. Hiche thupeh hi tahsa lam kihuhdohna ding sehseh a thupeh le gihsal masatna ahipon, ajeh neitah a jui teitei dinga kipe thupeh khauhtah joh ahi. Hijeh chun tahsanna apoimo in, thununna apoimo in, ahinkho lui uva kon akiheimang kei jeng diu chu adeisah u ahin, hijongle Lot jinu chun thupeh ana nit pon ahi. Vana kona meikong ahung khihlhah pettah a chun akinunghei in, phaicham khopi lam chu agah ven ahile, akihei tihtih a chun chilhang asoh den jeng tan ahi. Atahsa chu atah den tan, ahinkho chu akichai in, chuche mun laitah a chun achesa ahinkho adalhah ho le khonunga ahinkho ding amu phah jou talou ding kikah ho a chun ading den tan ahi. Hiche hi Bible a thilsoh kisei ho lah a dinga jong kichat um loi jong ahin, mihem in thupeh anit lou jeh a apetpetna gotna kipe amu jeng kiti hi akimu behpon ahi. Hiche athilto hi gotna kipe sehseh ahipon, mihemte dinga Pathen a kon thupeh khat jong hi ahi. Hiche a hin mi tampin dohna asem u chu ahile, Lot jinu chun ipi angaito mong monga ga kihei khoh khoh ahidem ti hi ahi. Akhoh le kichat val jeh jong hi maithei, ajeh chu Sodom le Gomorrah khopi kisuhsetna nung chu agin jong chu nasa mong mong ding ahin, ahilou jongle a in le lou ho chu akisuse mong mong hitam tia hi avet nom jong hi maithei ahi. Ahilou jongle hiche khopi nopna le alhangaina ho chu adalhah nom nailou hel jong himo lou ahi. Ajeh chu eima hinkho jenga jong ivet le, ichenna kho le igam ihung khantouna, ihung khanletna gam chu nom henlang nom tahih jongle hin dalhah ding kiti chu hahsa mama jeng ahi. Mi abang chun Lot jinu hin achenna khopi chu alhangai mong mong nalaiya adalhah nom lou hel ahi tin jong aseiyun. Atahsa tah in hung doh jeng ta jongle, alungthim chu Sodom khopia chu um nalai ahi atiuvin ahi. Chuti ahi jeh a chu athina hi aga kihei a khopi meikah avet jeh a hilouvin, ahinkho lui adalhah jou louna hin thina atosah ahi atiuvin ahi. Lot jinu hi akhopi sunga thiden hilouva akihuhdohna thei diu lampia chu che ahitan, thina a kona chu ana sohcha ahitan, ahinla ana kinung hei teitei nalaiyin ahi. Hiche Lot jinu chilhang asona thusim asona mun lah twipi thi kom lah hi chisong le leinoiya kilaidoh thil mantam tamna gam ahin, hitia mihem khat chilhang ga kisoh thei kiti hi amun umdan ho toh jong kitona anei e atiuvin ahi. Ahile chi kiti hi khanglui thusim hoa chun chi akiminphah tengle akoudoh le akonom thupoimo tahtah anei jin, chi hi kilhaina gan kithana mun hoa jong ana kihaman ahin, neh ding sottah koitheina semnan jong akimangin ahi. Lot jinu hi chilhang akisona hi ahung lhung kit dinga mihemte a dinga warning khat ahin, athusim hi mang talou ding, chilhang song banga chu chatlou lou hela achesa khang thusim ho hejing puma ding jing ahi. Khang masa lang jep a chun hiche Lot jinu song ahi tia ahet u hi akhang akhanga muthei a ana um ahitai atiuvin. Hiche asei u chu adih adih lou chu athupi ahi dehpon, athusim le athilsoh a kon mihemte amusah doh nom pau joh chu poimo ahi. Ajeh chu malama chejom dinga Pathen in eikou a, ahivanga eiman hinkho lui ho lam joh ilhangai a inung che kha a ahile, hiche chun ei dinga thilse nasatah ahin lhut thei ahi ti imu thei ahi. Lot jinu chilhang aso jou a chun Lot le achanu teni chu ajampeh un. Hiche thilsoh pet a chun Lot ahin, achate ni ahin, thu khat beh asei u jong akisun pon ahinla, ahahsat ding dan chu ga gel jong leu chun nahetdoh jeng thei diu ahi. Ajeh chu Lot jinu chu khopi a kidalha a thina toh jong hilou, akihuhdohna diu lampi ajot lai uva athunun lou jeh a thina atoh lo ahin, asochatna ding naicha bou vana ahi. Kal khat kal ni tou ga son be hen lang hile, sohcha man jeng ding ahin, ahinla tun vang chuche muna chun hinkho bei songtum bangin dalhah in aum tan ahi. Achanu teni jong chu kidangsahna a dim tei hon ding ahin, ajeh chu nikhat kah sunga a in alou u ahin, aji ding teni hon le anu chu thakhat tabanga alhaso uva, ahinkho chu kibot teltel bang jenga ahet khah lounau gamlama kihuhdohna dinga jam kit nalai u ahi. Bible in Lot le achate ni chu ahung kinunghei un, ajinu thina akapi un, apohnatpi uve tin vang aseipon, ajinu thina hetthei pen khat chu ahile, hiche pet a chu phat aneilou uva, Sodom le Gomorrah kisuhmangna phat chu kichai nailou ahijeh chun, ajotnau chu tanglouva ajot jing diu apoimo in ahi. Lot jinu hi Bible a kiminphah numei ho lah a athi dan jat chom beh a details lou tah a kisei pen hihen lang, athusim hi chomcha hijongle haimil theilou khat in apangin ahi. Ama hi amin le athusei alasah ho jeh a kimelchih ahipon, athilbol le thupeh nit louva akinungheina jeh a hi kimelchih joh ahi. Lot jinu thilto le athusim hi lampi chom choma isei jongle mihem khat gotna di mong mong a thilsoh ahipon, achesa le ahung lhung ding kikah kilhenna ding, nopsahna le kivendohna ding kilhenna, thungaina le thunun louna lhenkhenna dinga patepna jong lah thei ahi. Lot jinu hin hinkho thah akisema aman ding phat hoitah amu ahin, mihem maimai jong hilou, Pathen vantil in alamkai a alamhil hi nalai ahi. Chutia chu kichat umtah muna kona chu ahin kaidoh tho jeng uva, ahivanga chu ahinkho lui ho chu alhaso ngam lou u ahi. Lot jinu thusim hi thupeh nit lou jeh a gihsalna maimai ahipon, thil dihlou ho, kichat tijatna ho toh alhon khom jing dan jong mu thei ahi. Aman angaichat jing khopi chu ama dinga khopi pha ahipon, thutah umlouna mun le achonval nau hoa amin u ana kithang ahi. Sodom le Gomorrah hi Pathen in ajeh neiya asuhset mong ahin, hiche khopi setna dimset muna chu thil manlu khat beh um kha ding ham tin ana kinunghei nalai in ahi. Hiche Lot jinu thusim hi tuni chan geiya hi hatah a mihon ahet uva kisei jing nalai ahin, kum aja aja nung jengin jong Jesu in jong mihilnan ana neiyin, Gospel Luke lekhabu a khun kino tah a lamdih lhenkhah got lou ding ahi dan ana hilchah in, ni nunung lam le mihemten ima jouse nungsuna amaho deidan a gangtah a achon diu dan jong ana seiyin, hiche ho a kona kivendohna ding chun thudang tamtah sei chom louvin, Lot jinu hinkho chu geldoh jingun atin ahi. Ajeh chu Lot jinu thusim le lim hi kigah a kihilchahna dinga phatah ahin, huhdoh a ana um dih chet ahi vanga akinunghei jeh a ana thi lo kha ahi. Zoar hi Sodom le Gomorrah umna phaicham sunga khopi um ho lah a khat ahi. Pathen vantil tenin thinglhang lama jamdoh dinga asol lhon a chun, Lot in hichan gam a chun jamdoh jou ponge, hisang chun khopi anai pen khat a khun nei jamlutsah tan, tia ana thum a, hitia chu Zoar khopi chu ajamlutna dinga hi ana ngeh kit ahi. Ahile Lot thilthum chu Pathen vantil tenin jong anoppeh tan, hijeh chun Pathen in jong hiche Zoar khopi chu asuhmang tha tapon ahi. Hiche a kona mudoh thei khat chu ahile, Pathen koma thil kithum ji ho hi eima chu kilhasam henlang, tahsan lelnan kidim jongle Pathen in aloupi kiphonna dingin ithilthum jong eisanpeh thei e ti mu thei ahi. Zoar khopi jong chu achonphat vang uva Pathen in ana hoidohsah ahipon, Lot in ajamlutna dinga athum jeh a ana hoidohpeh bou ahi. Ahile Lot le achateni chu Zoar khopi a chun ajamlut tauvin, apet chu mit a gamu thei hihen lang hile, tija untin ati u kithingthing jeng maithei ahi. Ajeh chu amaho chun ahinkho ahin jampi uva Sodom khopi a kona hung jamdoh u ahin, lungmong sela hungdoh u hilou hel ahi. Lot chun akhopi u kihalvam chu amun, ajinu jong alhaso tan, achateni ji ding tenin jong anung u ahin jui nomlou jeh un, vana kon meikong nasatah hung khilha a chun akavam hel lhon tan ahi. Tun vang ahet khah nalou u miho lah khopi a aum kit tauvin, ajingin nisa aso ngai a aso vangin leiset chu amaho dingin ajat chom beh jeng tan ahi. Ahile Zoar khopi miho chun Lot le achanu chungthu ahin ipi lunggel anei uva iti ana lamto uvem ti ho imacha akijih ve tapon, chujongle hiche khopi a kona chun thinglhang lamin ajamto pai uve tin akisunin ahi. Ahile ipi dinga Lot hin hiche Zoar khopi chu adalhah kit khoh khoh hiding ham ti hi mipi tampi lungdonna khat jong ahin ahi. Aban gave kit leu hen. Bible a kimu danin Lot chu Zoar khopi a umden ding chu akichain, ahinlah hiche khopi hi amaho maman Pathen vantil koma thinglhang lama chu kajamdoh but lou ding ahi. Hiche khopi a hin neijamlutsah in tia ana thum mama hi kit ahi. Ahile akhopi alhun jou a chun amama ahung kicha kit tan, akhomipi ho phatmona ho akichat ham ahiloule Sodom kisuhsetna kichatna ho chu alunga mang nailou hiding ham vang chu chentah in akihepon, Sodom khopi toh kinaiya aum nalai ahi jeh a chu ima jouse chu Sodom le Gomorrah khopi a thil hung lhung dan a chu angaito khah jiu hi maithei ahi. Hijeh chun hiche khopi chu dalhah ding ahin gel lha tan, achateni akipuiyin thinglhang lama chun ajamdoh paipai tan ahi. Hiche athulhahna hin Lot ahinkhoa kikhelna lentah ahin lhutpeh in ahi. Masanga haosatna nasatah khopi laiya ana chengpa chu tuhin gammang lah a songko in acheng tan, achenna khopi akisuhmangna kichat husa chu alungsungin aging jingin, masanga gamlah ana kichapa chu tuhin vang achenna le a inmun danin anei jo tan ahi. Lot le achanu teni chu hiche Sodom khopi umna phaicham ga kimuna thinglhang gamlah a chun songko in achengun, ami hetkhahsa ho jouse a kon ga umchom beh munthip le mihem dang chenna louhelna mun a chun achengun ahi. Hiche songko sunga chun hitichun ahithei dandan in akivah hingun, genthei tah in ana khosaun ahi. Hiche dinmun a hin Lot hinkho hi lhasetnan dimin tin, ajeh chu a in alou anei agou jouse le ajinu ngaitah jong alhasu ahi jeh a chun kigelsetna adim jeng ding ahi. Achateni chu ama koma cheng lhon ahinan ahinlah, amaho thum seh seh chu midang umlou hel ahi jeh in, amakho diu chu abingchet jeng tan ahi. Ahile hiche gamthip munthip lama aumnau mun ahin thil kidang tah khat ana soh kit in, Lot chanu teni ma chun amani le apa seh seh chu leiset a mihing hingdoh u hita danin agel lhonin, hijeh chun deium lou tah le kilom lou tah thulhuhna chu ahin semdoh lhon tan ahi. Achanu teni chu akihou lhonin, leiset a hi amani jeh a pang ding, cha ahin peh thei lhon ding, pasal dang himhim umlou ahitai tin, mihem khang hi kichai jeng ding hitam tin akicha lhonin ahi. Hijeh chun apa lhon chu ju adon khamsah lhonin, jan ni sung chu akilha lhonin, apa chu ana lupkhompi lhonin ahi. Apa chun lah alengpi twi kham jeh chun achateni chu itia ahunga iti pot ham ti cha jong ahepha pon ahi. Hiche thilbolna lhon a kona chun achanu teni chun chapa khat cheh ahin hingdoh lhonin, amani chu Moab le Ben-Ammi ahi lhonin ahi. Hiche teni hi nam lentah cheh hung kondohna pa in jong ahung pang kit lhonin, Moab mite le Ammon mite kiti ho chu ahung hitauvin, amaho hi khonungin Israel te galmi in ahung pang kit un ahi. Lot thusim kisutna hi Bible a dinga jong asim hahsa loi le het hahsa loi ahin, achanu teni thilbol jong hi pachatna hihen lang, achung thu lhon kitanna ding kiti ho jong akiseipoh kit pon ahi. Athu in ako nom le asei nom hi changlhatna, kichatna le lunglhahdaina ho hin mihemte dinga ichana thilse alhut thei em ti avetsah nom joh danin akilangin ahi. Ajeh chu achanu teni thulhahna hi tahsa ngaichat suhlhahna le phulhahna ahipon, amani lunggel a chu aban akhanggui u suhhingna dinga abol lhon ahin, ahinlah abol dan lhon chu angaina a ahiding dol tah a ana kibol talou joh ahi. Ajeh chu amanin apa jong ana dong lhon pon, hetthemna aneina lhon dingin apa komin akilamhilsah lhon pon, akhanggui u atankhah ding kichatna le mihem amani a kona hung kisep thah ding ti lunggel aneina lhon a kona chu ana bol jing lhon ahi. Songko sunga achennauva Lot hinkho chu mei le kat a kona sohcha doh jongle alungsunga hin hiche thilsoh ho chun ahinkho chu akajing nalaiyin ahi. Chua kona chun ahinkho chu semphat ding jong agopon, midang ho kithopina jong angehpon, hiche munthip tah songko a chun lungmong selin ana umtan ahi. Lot chanu teni a kona hung pengdoh acha teni chu khang thusim kisutna in akiselmang jou pon, asun achilhah ho chun Bible khang thusim kisutna a hi pan nasatah ahin lah diu ahi. Hiche Moab mite le Ammon mite ho hi Jordan vadung solamkai a cheng u ahin, Israel te toh hin galin ana kisat jing un. Amaho hin semthu Pathen ahou un. Athusim u hi songko sung khat a kona kichat umtah a hung kipan a, mite hetlou a hi hahsatna tampi toh hung khangtou thau ahi. Chuti ahi jeng vangin hiche nam mite chu Pathen in ahaimil mang kei jeng a, gotna apeh jeng ahi dehpon, Bible sunga dinga numei poimo pen Ruth kitinu hung kondohna te jong chu hung hi kit u ahi. Ruth hi lengpa David khanggui ahung kisutna a apison pehpeh ahung hi pha kit in, hitia chu David khanggui a kona chu Jesu amatah jong hung peng kit ahi. Hiche hin avetsah chu ahile, setna nunung pen a kona ahi jeng jongle, kiseh a Pathen koma ngaidam thumna hin huhhingna eipe thei e ti akichen in ahi. Hiche Lot le achanu teni chenna songko chu ahinkho u kichaina hijo louvin amaho le asun achilhah teuva dinga akhang thusim u kipatna ahung hijo in ahi. Hiche Lot chanu tenin cha anei jou nung lhon a chun, Lot chu Bible a konin amin akinungphah poh kit tapon, athi chan geiyin jong ama thu akinungphah tapon ahi. Lot hi chonsetna komkoma chen ding ana lheng mi khat ahin, chua kona jamdoh ding ahi a jong ana da a, ama deidan tah a semtoh thei ding dan a thumna ana nei mipa le ahinkho kiselna a manggun set khat hi ahi. Ahinlah, anung chun ama hi chondih ahi tin akiseiyin, ajeh chu ama hi achonphatna le abulhinna ho jeh a hilouva, gihsalna thupeh ahung uma Pathen ana tahsanna ajamdohna jeh maimai a chu chondih a kisim ahi. Ahile tun Lot jinu songlhang kisuna lama ana lut kit utin. Hiche Lot jinu ahi tia kisei milim hi Lot jinu hi mongmong ding hinam ahilouleh, masang laiya kona chisong tobang ho chu lamdang jep a hi hung kisemdoh kha hiding ham ti hi vannoi pumpi mihon ahet nom u le adohpi pen u chu ahitan ahi. Hinlah hiche song hi masanglai miho jong chun ana mu uvin, hijeh chun scientist hon science lama hetna in athil umdan hi ajat chom beh in sei uhen lang hijongle, mihemte lunggel le tahsan dan ahin hiche milim hi thildang toh atepi ji aumpon ahi. Hiche lai mun lah kholna nei geologist ho chun aseiun, hiche chilhang lei ho hi kikhat tah hilouva, amuna hi tamtah tah kimu thei ahin, Mount Sodom jeng jong hi song tahtah jaolouva kisemdoh ahibouve atiuvin ahi. Hiche mola song tobang um ho hi chilhang tui in asuhchah a, huivot imahon amut uva, gotui daitui hon phat sot tah hitia hi ahin chapchap nauva kona hi, hitia hi mihem lim banga hi hung umdoh ahin, angaina a soh ji bou ahi tin aseiun ahi. Ahinla scientist ho chun hiche thilsoh chunga hin thil adihlou khat vang aume tin aseiun, a position le a shape ho ahin, mundang ho a kona achombeh a agadindohna ho le mihem melput banga akilahna, amit gei ho tobang aumna ho jeh hin, chuvang hi thil khat vang umte hinte tin aseiun ahi. Hiche Lot jinu lim ahi tia kisei hi adih mongmong e tia confirm bol jong aum naipon, adihpoi tia confirm bol jong aum kit dehpon ahi. Hitichun mi jouse a dingin kot ahongun, atahsan ten ahia akoi ding, atahsan lou ten ahilouva akoi ding ti ahi. Ahile hiche hi Bible a Sodom khopi kisuhmangna koma um ahi jeh hin, thulhah ding dan hi ahahsa mama jengin ahi. Lot jinu chu himong inte tia aha tahsan dihset kit nau chu ahile, hiche mun hi tourist spot a akikoi masang peh a jong chu amun agama cheng mihon ana mu uva, ana hetsau ahitahna ho chu ahi kit in, hiche ho lah a kicheh deu pen a hin seidoh khat chu ahile, Jewish historian Flavius Josephus kitipa chun first century laiya ana lekhasutna khat a chun, hiche Lot jinu ahi tia kihe song kitung thu hi ana jihdoh in ana jaosah in ahi. Ama chun hiche songphung um hi thusim maimai danin aseipon, atah mongmong ahin, ama chun amit tah a amu dan banga khun ana sun in ahi. Hiche alekhabu The Antiquities of Jews kiti a chun Lot jinu hin Pathen thupeh nitlouva akinunghei jing jeh a hitia hi chilhang ana suh ahi tin ana sun in, asongkhom chu alekhabu sut phat laiyin jong mu thei dingin ading jing nalai e tin jong aseibe in ahi. Chuti ahile achesa kum 2000 masang lai, Jesu leiya alen laiya jong chu hiche Lot jinu chilhang suh ahi tia kisei songkhom hi ana um a, mihon ana hetsau ahitai tina ahi. Josephus kitipa hin alekhabu chu lungsuhto le geldan ho maimai ana jihdoh ahipon, ama hin khang thusim ho hi ahina bang chan a hi ahin record doh joh ahi. Hijeh chun hiche chilhang songkhom jong hi khang thusim a ana jihlut a, mit a mu thei mongmong a ana umsa ahidan ana hetsah ahi. Hijeh chun chua kona hetthei khat chu ahile, Lot jinu song kisoh kiti hi akhang akhang a thusim maimai a hung kisei ahipon, atah mongmong a ana soh a ana umdoh, akhang akhang a mu thei a hung um jing peh joh hi ahi. Hiche thu ahin Josephus hi achangseh ahipon, Christian masa lekhasun miho le muntheng mun gave a gakhol le miho chule kholjin le mihon jong hiche mun dunga mihem banga kisemdoh chisongkhom amu dan ho ana sundoh un. Hiche hi Lot jinu chilhang kisoh chu ahi mong e tin ana sun un ahi. Hiche miho hin thusim maimai asem got u ahipon, hiche mihem chenna lou gamthip mun hoa hi ana che uva, thil umdan ho chu amit uva amu ho ana sutdoh jiu ahi. Chutia chu hilaiya ana mudoh u thil chun Genesis a kisun Lot jinu in thungai louva akinunghei a, chilhang asodenna thusim le amun ho toh kitona anei kit in ahi. Hiche muna leiset umdan ho hi chutitah in akikhel pon, Twipi Thi jong atil abula aum bangbangin aum jingin, Mount Sodom jong tina pon bangin achop deh jeng nalaiyin, chujongle hiche milim dana kimu songkhom jong chu numei melput gong dan bangin ading jingin, angatna lou ding lam angat danin akilangin ahi. Hiche hi angaina monga leiset a thil soh ji banga soh ham ahilouleh Lot jinu chilhang soh chu hiding ham? Ahoiche chu hita jongle, hiche hi Bible a kimu thil ho lah a dinga haimil theilou hel mun kihetna landmark khat in aum jing tan ahi. Bible a kimu danin hiche Lot jinu chunga thilsoh hi khopi neo Zoar kiti koma soh ahin, hiche khopi hi Twipi Thi kom phaicham laiya chu um ahi. Hiche khopi kiminphahna hi neocha hijeng jongle scholar ho ahin, theologians ho ahin, travellers ho ahin, agam kholtohna pansatna hoitah khat in anei un ahi. Tuphat na hin hiche Mount Sodom kiti hi Bible a kisei dan toh kibang chet in aumin, amol pumpi chilhang song tah hoa akisemna le hiche chilhang song mol chunga thil lim kidang tah sangtah a mihem lim pua adinna ho jeh hin tourist ho ahin, agama cheng mi ho ahiuvin, hiche hi Lot jinu chu ahi tin akoi jeng un ahi. Hiche hi Genesis a kisei Lot jinu chu hichet lou maithei ahin. Ahinla hiche hi lhagao lama mihemte gihsal masatna khat in apansah in, thuchang khatcha kisei hih jongle alim maimai jong hin thu tamtah aseidoh in ahi. Bible a kimu hoa kona hetthei chu ahile, masang laiya chun Pathen in mihemte hi akimupi ding ham ahiloule achunga thilbol nasatah ato ding tengle semthu hilouva atahtah mun poimo tahtah hon ana kimusah jin, Mose koma nangboh meikonga ana kimusahna jong chu doi le ai kimang ahipon, ameikonga chu Pathen in thupeh anei jo ahi. Chujongle Pathen in songpeh chunga danthu asutna Mose ana peh jong chu song chunga thil kijih maimai ahipon, van le lei kijopmatna ding lampi um ho abul ana kipan ahi. Twipi San jong chu Pathen thilbol thei vetsahna ding maimai a kihong ahipon, Pathen akitepna aguilhung jinge ti hetna dinga hi ana kihong ahi. Abanin Pathen thingkong ahin, Jericho khopi kulbang ahin, vana kona manna ahin peh ho ahin, hiche ho jouse hi mihem khang thusim ahin jong Pathen in achate adingin athahat athilbol theina amanpeh jinge ti muthei ahi. Hiche banga chun Lot jinu chilhang akisona jong hi ama dinga gotna sehseh hilouva, khonung chan geiya Pathen sei nun louna hin ichan thilse ahin lhut thei em ti melchihnan jong apangin ahi. Mount Sodom a chi lei kisem dan ho hi angaina monga thilsoh keuseh ahipon, hiche ho hi avela hetsahna khat hia mihem khat chun thupeh nunglouva ama nopna banga ache jinga ahile, atohga chu akisan tei ding ahi ti hetna in jong apangin ahi. Ahile hiche thilsoh a chi akilhenna jong chu a meaning neitah ahin, ajeh chu masang laiya chu chi hi ana manlu lheh jenga, ase theilou dinga, sot tahtah koi thei dinga, asem uva, asuhtheng uva, atheng kihetna symbol khat a jong ana panga ahi. Jews ho chondan a chun chi hi kilhaina hon jong ana mangun, athilto ho suhthengna din jong ana mang jiun ahi. Ahile Lot jinu dinmun a hin, chilhang so jeng ding kiti chu ahung mohso thei thil ahipon, akisona ajeh chu asunga hi akipoh jing ahi. Lot jinu chu vutvai jong asoh pon, chua kona chun leng jong aleng mang pon, khonung le mihemte hin hilchah thei dingin phat sottah um thei ding alhou tah thil khat in ana kisoh join ahi. Hiche songkhom hi tun ding nalai hen, ding tahih jongle, sot laiya konin agama cheng mihon jong hiche hi Lot jinu chisong kisoh chu ahi atiuvin. Ahinla archaeologist thah hon hiche mun ahin kholnauva kona hin akidanna hi ahung kem deudeu danin akilangin ahi. Ahinla Lot jinu chisong kisoh chu ahi kitina evidence chu miho het dingin hatah in kilang jou hih hen lang hijongle, hatah a kithethang soh angai deh pon, ajeh chu amun amun a hi alim agong put ahin, khanglui lekhabu hoa akijihlutna ho ahin, hiche ho jouse a kona hin Lot jinu chilhang sona thusim hi hing jing dinga koi thei ahisah jingin ahi. Hiche hi angaina monga thilsoh hoa kona kisemdoh jong himaithei. Ahilou jongle Lot jinu chilhang kisoh chu himongmong jong himaithei. Akicheh chet vang chu koimachan asei ngam pon. Hijongle eimaho geldan comment section a in share thei u ahi. Tunia dingin hichan chu hi intin, nabonun stay safe and stay blessed.